Үтүө күнүнэн бу бүгүн дьэ эһиэхэ Новейч серия питательнай бу мааскаларын туһунан кэпсэппин баҕарабын уонна эһиги иннигитигэр бу питательнай маасканы хайдах туһанары көрдөрүөм этэ. Бу кэннигэр инструкцията бар инструкцията баар туохха наадалааҕа бу маннык мааскалар была бу киһи сирэйин кэрэ сэбэрэтин тупсарарыгар дополнительнай уход буолар. Холобур бу билигин сууннум скрабынан суунан бараммын бу холобур маасканан эрэбин. Бу мааскалар была араастаахтар питательный восстанавливающий диэн баар уонна Ухаживающая диэн баар. Холобура, бу билигин мин туттаары олорор мааскам именно сылайбыт тириигэ, оттон били өр үлэлээтэххинэ киһи халайар уонна сирэйигэр халайдаҕына это короче көстүүтэ не очень буолар дии. Ол оннук кэмҥэ бу питательнай мааска хаамай сөптөөх. Билигин аһыаҕым бу. Үчүгэй баайдык удобнай баайдык аһыллар. Бу иһэ барыта бу көрүнэрэ. Оннук уже бэйэтэ туох бэлэм. Бу одноразовай, биирдэ туттан бараммыт бүтэбит. Сыаната былаана икки мөһөөх 89, зато эфигэ наһаа үчүгэй. Эрэ киһи били свежий баҕайы буолар. Бу маннык көрөн биһиги. Кини именно бу питательнай диэн сылайбыт кожаҕа, тириигэ туох дииллэрий хибиэһи оҥороругар. Төһөҕө манна кэпсэтэҕин, уон мүнүүтэ маннык кэтэн олоробут. Уон мүнүүтэнэн көрүөхпүт. Бу мааскабын кэтэн олорбутум биэс мүнүүтэ буолла. Онно туох ощущение баарый диэтэххэ, хадыр маннык киһи тириитэ халыйар эбит. Мм халыйар. Оннуттан иһигэр процесс барара биллэр, хадыра удобный. Это бля туох дииллэрий? Хадыр маннык хадыра иһигэр ким эрэ маннык тугу эрэ гынар курдук хаппылаас хаппылааһынан биллэр эбит. Мм Маасканы иһин дөрүн-дөрүн туттааччыбын. Ону били мин туох кэмҥэ сөбүлээччибин маннык маасканы туттарга. Ити бырааһынньыктарга барарга, юбилейдарга, били туох эрэ буолхатык айан таххыаххыт иннинэ, холобура ол күҥҥэ маннык маасканы туттарга саамай үчүгэй эффектаах дии саныыбын. Этэххинэ киһи салайбыт сирэйигэр макияж игин оҥосторугар уже көстүүтэ оччотоох буолар дии. Ол иһин оннукка бу маннык туох үчүгэй баҕайы мааска туттар. Оттон бу мааска былаана холобура иһи бэйэҕит скидкаҕа суох буоллаҕына икки мөһөөх 89, онтон скидкалаах дьоҥҥо иһирдьэ бырыһан чэпчээн биэрэр, онон оттон быдан чэпчэкитик атылаһар буолаҕыт. Аны маннык мааскалары били киһи хаһаанан баран уура сытыаран били эрдэ бэйэҕэр илиин илигэр уже баара ордук сөп. Ол иһин былаана үс көрүҥүттэн да сакаастаан бараҥҥыт холобура тутта сылдьыаххытын сөп. Мин билигин бу данное время тутта олорор мааска питательная маска диэн. Бу кэнниттэн дьэ көрүөхпүт. Билигин өссө биэс мүнүүтэ кэтэһэбит. А так бу инструкциятыгар 15 мүнүүтэ диэн. Ото 15 мүнүүтэ да кэтэһиэххэ сөп, 10 да мүнүүтэ кэтэһиэххэ сөп. Онтон хайдах баар только 15 мүнүүттэн уһуннук туттубаккын буоллаҕа дии. Өссө кэтэһэбит. Аны ол где-то өссө биир мүнүүтэ ааста сөп. Аны туох киһи тириитигэр туох биллэрий диэтэххэ, аны наоборот тымныйан эрэр курдук. Аһа, мааҕын халыйда диэбитим дии, билигин аны төттөрү тымныйан эрэр курдук. Ити процеһа барарыгар инник ощущениелар бааллар эбит. Ону да бэйэҕит тутуннаххытына өссө билиэххит. Өссө кыратык кэтэһэбит, иккини мүнүүтэ, онтон дьэ көрүөхпүт. Дьэ, уон мүнүүтэттэн таххабыт ааста. Мааскабытын уһулабыт. Уонна бу хаалбыт туга баар дии, мааскабыт сорҕотун буоланна моонньуутугар тутуохпутун сөп, аҕыйах мүнүүтэ. Моонньуутун эйэ самныбаппыт. Онтон а так бу сирэйбитигэр көрөҕүт бу сылдьар дии состава, консистенцията маны просто маннык хотон биэһэбит, сууммаппыт маны. Көрүҥ бу. Тириим хардаабыкка дылы оҕолбут уонна быдан били туох буолбут дии розоватай өҥнөммүт. Бу кэттэн өссө бу куурдаҕына наһаа үчүгэй буолар вообще. Оонньуубутугар туттахпытын сөп маннык. Бу маасканы оттон нэдиэлэҕэ биирдэ да туттаһарыттахха кафега наһаа үчүгэй буолар. Ол кэттэн тириигит наһаа үчүгэй сибиэһэй көрүҥнэнэр. Били баанньыкка сылдьан баран киирдэххэ иһирин сирэй тириитэ били розоватай дьүһүннэнэр дии ол курдук буолар. Маннык моонньуну тутуохха сөп. Маннык мааскалары туһанан бэйэҕит кэрэ сэбэрэҕит тупсарын туһугар. Өссө эфиргэ көрсүөххэ дылы.